Kardom news 24 kilang ratum phan aprang sin lin pen kardom pajerik kardom aniwang nang litum phan isi project ga berta lapen ningkarong berta lapusan taxi pini le thot setame alabangso news 24 kilang ratum phan ningduk lapen ningkarong lapen an par setame isi manghumi me lapen project berta nang litum ke 1 ps honda taxi pini le thot ta isi project ga berta sonong thang nang litum phan nilidum news 24 hin pen nang litum phan 1 pik lo lasi pini labangso dim kidoke ni like lakhain ko ra truck duar bagri homosti along Lokhojan Kro arong long sing ni diolo si kopia posi pini ni alabang sodim ke donang kokma labang solam the puthak bang ke nang le tum phan wai dak pen ke thanje phanili bori pan po lasi pini labang sodim idon ahem krohem alangli keso penang ane jording lo lasi labang so keso koson pen si alangli kicholong ma lapen ko ana jording lo ma lapen koson si labang so keso ke kacelang pen kecepa mijima lapen doktor long koson si kacelang kecepa mijima labang so puthak alang litum ko ana jording lo ne lapen ko pipi tonga kerap kelong ne matang te kerap kelong le ne lapen arlengi thetum kerap long ma long le ma ju labang so puthak alang litum hin pen anili alang litum phan card ju phanili chisik pon po laso nili pe ke so bang ke chiklo jon pho an bak dolon non ke so non running bom mo opinang ana por bang ke silang bom lo lapen ke salain he biji he ta en lo lapen hala so por aprang si por bang mi muchot lo he lapen setame akono na bang ke lang imu de lo pinangan lang lo dewai ini salain biji te en bom lo setame normal ke kasik sa bang ke tangka oisa bang akatura do ko lo angke kiso bang ke non piong nang bat ong lo son lo normal ke bar pi bar so ke dami phanta damun e lapen ke mithang adim pen kithur inis tame un edeta sono non manke asi kisik sak nei bang ke lanon lang phan si ke lang jia phan si lang thek chedet bang posining du ko bang do ko bai ko mane phan council ija tom phan lapen la ekithi din ko phan jasmena bang ke kichuni kang tung bang ke lanlo dak litum te bokrai lapuna kolo tame itu ma chinghon aman ge do sarlo CEM sar chatok bi phan jasmer bang ke chuni bang ke lo kedam ta poran ta melang lin kisung batai tin ta nang rabdun bom lo lasona taxi no pongs ta me nil pe aphan adak hospital al aku ki pon thuji phan mane nang rabdun posonte uselang ni phan jasmer bang ni lihin pen kachuni ri bang ke alang ni phan la hen lo